إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 123-гӀа аят. Цхьана дийнахьа жуьгтийн динехь берш а, бусалба нах а къийсабала дӀахӀиттина, жуьгташа аьлла, дуьххьара шайга жайна доьссина, шаьш ду Далла дукха дезаш дерш, шаьш ялсамане гӀур ду. ТӀаккха бусалба наха аьлла, тӀаьххьалера пайхамар шайна виъна, шайга тӀаьххьалера жайна а доьссина, шаьш ялсамане гӀур ду аьлла. Цу хьокъехь хӀара аяташ доьссина. Амма хӀара аяташ дешале хьалха эр ду вай, ала мегаш дац, вай селхана ма-дийццара, цхьанненна къайлах лаьцна, къайле юй, цуьнах лаьцна къамел дан мегаш дац, хьуна санна хууш дац. Аьлча хьуна хууш дац, мила мича гӀур ву, я аятехь, я хьадисехь и билгалдаьккхина дацахь. Я ялсамане гӀур ву иза, я жоьжахате гӀур ву. Цундела вай Фатихьа доьшучу хенахь муха олу: «اهدنا الصراط المستقيم», тхо нисде ахь нийса некъа тӀе, «صراط الذين أنعمت عليهم». Айхьа нисбина болчу нехан нийса некъа тӀе нисде ахьа, эцу нийсонан тӀехьа чекхбевлла, шаьш кхалхарца, нийсонан тӀехь чекхбевлла бусалба болуша кхелхина болу нех. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, яхана хан цигахь йийцина хилар бахьана долуш, тахана и стаг нийса некъа тӀехь хиларха, кхана и галвала йиш йолуш ву. Цундела тахана нийса некъа тӀехь волчу стеган некъа тӀехь нисве ахь ца олу вай. Нийса некъа тӀехь хила а хилла, эцу нийсонан тӀехьа ша валлалц чекхваьлла, нийса некъа тӀехь волуш велла волу я кхелхина волу стаг вуй, цуьнан некъа тӀехь нисде ахь олу вай. ХӀунда аьлча хин дерг вайна ца хуу дела. Эцу кепара масала кхин цхьа хьадис ду, цхьамма элира, цхьа ши доттагӀа хилла. Амма цхьаъ чӀогӀа Делах кхоьруш, хьарам хӀуманаш ца деш, лардеш хилла уьш. Лардеш хилла цхьаъ. Дала магийна доцу долу хӀума ца деш, Далла Ӏибадат деш, хьарам хӀуманах ларлуш хилла. Амма шолгӀаниг цхьа бен доцуш лелаш хилла. ХӀокху Делах кхоьручо Ӏад тӀе олуш хилла, важа Ӏад Ӏаш ца хилла. Ткъа тӀаьххьара хӀокхо аьлла: «ВаллахӀи, Дала гечдийр ма дац хьуна», аьлла. Юха и шиъ а велира боху шайна хан кхаьчча. Дала вукхуьнан къиношна гечдийр боху, амма хӀокхуьнга элира боху: «Хьуна мичара хаьара шена цо гечдийр ду дац? Ша цунна гечдийр ду дац?» Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо я Дала нисвийр ма вац, хьо Дала жоьжахати чу вохуьйтур ма ву бохуш долу къамел цхьаьнгге дан мегаш дац, мел боьха адам и хиларх. ХӀунда аьлча хьуна ца хаьа хин дерг, аьлча хьуна ца хаьа Дала и нисвийр ву я нисвийр вац. Хьуна ца хаьа цуьнан чекхе муха ю. ХӀаъ, тахана хьуна гуш и боьха хӀума ю, я Ӏеса стаг ву, я галваьлла ву, я мушрик ву. Амма кхана и Дала я хӀинццехь Дала и нисван там бу. Дегнаш АллахӀан карахь ду. Хийла хьуна дика стаг хеташ верг галволу, хийла хьуна галваьлла хеташ вон стаг хетарг нисло, хьо цецвуьйлуш. Хьуна вовза а ца вевзаш гича. Хьажахь ма дика стаг вари, хьажахь и хилла бах, галваьлла бах бохуш цецвуьйлу, хьажахь ма боьха стаг вари, нисвелла бах бохуш цецвуьйлу. ХӀунда аьлча дегнаш Делан карахь ду. Цу кепара мегар дац, хьенех ялсамане гӀур ву я хьенех жоьжахате гӀур ву баха бух бацахь. И цхьаъ, шолгӀаниг а, эцу кепара мегар дац, и тӀейогӀур йолу хан юй, цуьнах лаьцна къамел дан. Хин дерг хууш верг цхьа АллахӀ бен вац. Я пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, ца хиъна хин дерг. Дала шайна хаийтинарг бен. Хизарас ма-аллара, Ӏалайхиссалам, цо хӀун аьлла Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам? Ша и хӀума дийцча, цхьа кӀант вийна цо, хин кеман Ӏуьрг даьккхира цо, тӀаккха пен нисбира цо. Ас и сайгара ма ца дина, аьлла цо. Дала шена хаийтора, тӀаккха дина аьлчи, Дала и къайле хаийтча пайхамарна, шена хаийтинчулле бен хууш яц цунна иза. Дала боху меттахь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Я шу карахь дац, я жайна доьссина болу эцу нехан карахь дац. Ялсамане вахар я жоьжахати чу вахар. Хьо, шуьйа и харц ду шу боху. Ма баха, тхо ялсамане гӀур ду, шу жоьжахате гӀур ду. Шу жоьжахате гӀур ду, я тхо ялсамане гӀур ду. Ма баха, шена лаахьа, и жаӀар динехь берш, ша бусалба а бина ялсамане буьгур бу, ткъа шу бусалба дерш шена лаахь ша галдаьхна жоьжахати чу дуьгур ду. Ма баха, боху Дала. Хин дерг а ма дийца. Со иштта хир ву, хьо иштта хир ву. Со хӀара ву, хьо важа ву. Ма баха. И мегаш дац. Хин дерг АллахӀана бен хууш дац, цуьнан карахь бен дац. Амма, боху Дала, ليس بأمانيكم, я шу карахь дац, ولا أماني أهل الكتاب, я ахӀлул-китаби карахь дац. АхӀлул-китаб муьлш бу? Жуьгтий, жаӀар динехь берш. ХӀай бусалба нах, я шу карахь дац, хӀай жуьгтий, я шу карахь дац, хӀай жаӀар динехь берш, я шу карахь дац, мила ялсамане, муьлха жоьжахате гӀур ву баха. Амма, боху Дала, من يعمل سوءا, мила валахь вон Ӏамал йинарг, يجز به, цунна цуьнах бекхам хир бу. ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Шена ша йина йолу вочу Ӏамалах бекхам ца хилийта, и шех кӀелхьарваккха, цуьнан я гергара хир вац цхьа, я накъост хир вац цхьа, боху Дала. Шегара и схьа а ваьккхина, шегара и кӀелхьарваьккхина, шена цунна таӀзар, шега цуьнга таӀзар ца дайта, шега и жоьжахати чу ца вахийта, шегара и кӀелхьарваккха цхьа а хир вац, боху Дала. Я доттагӀа хир вац цуьнан, я гергара хир вац цуьнан, я накъост хир вац цуьнан. Иштта, боху Дала: ومن يعمل من الصالحات, ткъа мила валахь дика Ӏамал йинарг, ийман диллинчул тӀаьхьа, من ذكر أو أنثى, хуьлийла иза божарстаг я зуда, وهو مؤمن, ша ийман диллина волуш, аьлча муьлха, мила валахь дика Ӏамал йинарг, وهو مؤمن, боху Дала, ша ийман диллина волуш, цо хӀун гойту? Ахьа мел дика Ӏамалш ярх, хьо ийман диллина вацахь, хьуна цуьнах бала пайда бац эхарт дийнахь. Ӏайшас, масала, ма аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, цо шен гергара я деваша валахь цхьаъ хьахийна, я ненаша моьттуш ву со цуьнан. Цо иштта дика дора, хӀун хир ду цуьнах аьлла. Цунна цо дина долу диканах бала цхьа а пайда бац аьлла, чӀогӀа сагӀа доккхуш хилла иза, цуьнан ненаша. ХӀунда бац аьлла цо? ЦӀаьллиг цӀа Делегара шена гечдар ца дехира цо. Аьлча цуьнах ийман диллина, гечдар ца дехира цо. Аьлча ширк деш хилла иза. Цундела хьо мел дика стаг хиларх, хӀара шадолу дуьне хьан карахь долуш, хӀара шадолу дуьне ахь юханехь сагӀина дӀадаларх, хьуна эхарт дийнахь церге юкъа доллалла бала пайда хир бац. Мискъал зарратал эхарт дийнахь оза ял хир яц хьан, нагахь санна хьо ийман диллина вацахь. Цундела боху Дала: ومن يعمل من الصالحات, ткъа мила валахь дика Ӏамалш йинарг, من ذكر, я божарстаг, أو أنثى, я зуда, وهو مؤمن, ша ийман диллина волуш. Ийман диллина волуш, цигахь бехкам бу, нагахь санна ийман диллина вацахь, йина йолу дика Ӏамалх бала пайда бац. Цундела бац бала пайда мушрик наха, цара луш долу сагӀа, цара деш долу ламаз, цара кхобу марха, уьш ден-ненан мел муьтӀахь хиларх, уьш мел чӀогӀа эсала, кӀеда, дика хиларх, царна цуьнах бала пайда бац. Эцу кепара мунафикъ стаганна бала пайда бац, цо Ӏамош долу Къуръанах, цо до ламазах, цо до хьажах, цо ло сагӀах. Мунафикъ стаганна бала пайда бац. ХӀунда бац? Цуьнан даг чохь ийман дац, цуьнан маттахь бен. Амма даг чохь хила дезаш ду ийман маттах тӀехь санна. Даг чохь мунафикъан керстанал ду, цундела цунна бац цуьнах бала пайда. ТӀаккха ша йина йолу дика Ӏамалх пайда бала йиш йолуш волу стаг, пайда бер болуш волу стаг мила ву? Дика Ӏамал йо цо, кхетам нийса бу цуьнан, даг чохь ийман ду цуьнан, маттана тӀехь чӀагӀо ю цуьнан. Эцу стаганна бу ша еш йолу дика Ӏамалх бала пайда мела. Цундела боху Дала: فأولئك, и нах, дика Ӏамалш йина болу нах, шаьш ийман диллина болуш болу, уьш يدخلون الجنة, гӀур бу ялсамане чу, ولا يظلمون نقيرا, я накъиралла зе хир дац царна. Накъир хӀун ю? Хурма ахь хьаяьккхича, деха лаг хуьлу-кх цуьнан. Цу лагана тӀехулахь, букъа тӀехь цхьа чекх са гуш кӀай телат хуьлу цуьнан. И ю иза. Оццул а зе дийр дац ша шуна, боху Дала. Аьлча, Аша мел дина долу дика а, вон а шуна дӀакхочур долуш ду, цхьаллиг цхьа хӀума, لا يغادر هذا الكتاب صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا, боху Дала. ولا يظلم ربك أحدا. ما لهذا الكتاب. Эхарт дийнахь ду хӀоранна жайнаш хьалур долуш ду. ХӀара хьан Ӏамал ю, хӀара хьан Ӏамал ю, хьенех ва минех хьаваьлла, хьайн тептар хьаэцал, ахь хьайн тептар хьаэца, хӀоранна тептарш хьалур долуш ду. Цара шайн тептарш схьадоьллур ду. ХӀокху ваханчу хенахь и динера, догахь лаьттачу хенахь хӀара аьллера, эцу хиъ Ӏачу хенахь и дара, ша долу хӀума охьаязйина дӀадуьйцур ду. И нах дукха цецбевлла, цара эр ду боху цигахь. ХӀара хӀун жайна ду дан? لا يغادر صغيرة, мел жима хӀума а, ولا كبيرة, мел даккха хӀума а, шена тӀе дӀаяздина бен ма дац кху тӀехь, إلا أحصاها, дагардина бен. Жима хӀума ду аьлла, я дина долу дика, я дина долу вон а цхьа а дайна дац. Ша дерг дӀаяздина ду, вай, ма тамашийна жайна ду хӀара бохуш, цецбуьйлуш бу уьш. ХӀинца, масала, хьуна цхьа а мехала ца хеташ долу хӀума дуй? И дӀаяздина карор долуш ду хьан жайнан тӀехь, хьан тептар тӀехь эхарт дийнахь. Цундела цецбуьйлуш бу уьш. ما لهذا الكتاب боху цара, хӀара хӀун жайна ду, аьлча цецваьлла, цунна хаьа и хӀун жайна ду. Амма хӀара хӀун ду олу ахь, масала, Ӏадатехь хьайна хууш хьайн хӀун ду. Ва, ма доккха хӀума ду хӀара, хьуна хаьа и хилларг хӀун ду. Цундела боху цо: ما لهذا الكتاب, хӀара хӀун жайна ду? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة, я жима, я доккха хӀума ма дац кху тӀехь гена даьлла дайна, إلا أحصاها, дагардина бен, дӀаяздина бен. ووجدوا ما عملوا حاضرا, цу кепара царна карийра, шаьш дуьнен чохь дина долу ша долу хӀума жима а, доккха а, ولا يظلم ربك أحدا. И ша дерриге хӀун ду? Хьан Дела воцун Дела зулам деш. Аьлча хьан Дала зулам ца до дера. Аллах, وما كان ربك نسيا, хьан Дела ва ма вац я вицлуш, Дела ва ма вац зуламе. Цундела Дала жимий, доккхий ша дӀаяздо боху. Цундела хӀокхахь боху: ولا يظلمون نقيرا. Эцу хурмийн лагана тӀехь хуьлуш долу чкъор дуй? Цу чкъоралла а ша зе дийр ма дац, ша долу хӀума карор ма ду боху Дала. Цигахь тӀаккха кхузахь оьшуш дерг хӀун ду? Ахь ийман диллина валахь хьо, ахь йина йолу дика Ӏамалш хир ю хьан, ширк деш воцуш. Амма ахь ийман диллина вацахь, хьан ша долу дика довр ду боху. من ذكر أو أنثى, боьрша стаг я зуда ву боху. Дуьнен чохь башхо ю зудчунний, стаганний юкъахь. Зуда гӀийла ю. Ирс доькъучу хенахь зудчунна кӀезиг кхочу. Зудчунна тӀехь я эцу кепара Делан некъа тӀе араялар дац. Зудчунна тӀехь дерг а, шен чохь шен доьзал ларбеш, шен цӀийнден сий лардеш, шен цӀийнден даьхни лардеш, шен цӀийнден доьзал кхиош, уьш Ӏалашбеш, царна кхача кечдеш, царна сискал еш, Ӏийча хьан яьлла ю. Иза цуьнан гӀазот ду, цуьнан Делан некъа тӀе къахьегар ду. Эцу кепара зудчун тешал хӀу доцушкахь къобал дац, масала, стаг вер, къаьркъа малар, цӀе кхоллар тӀехь зудчун тешал къобал дац. Дуьнен чохь и гӀийла ю, амма эхартахь иза стаг санна ю. Аьлча, боьрша стаго дина долу ламаз санна, зудчун дина долу ламаз къобал ду, цунна санна, цунна мела хуьлуш. Боьрша стаго кхаьбна долу марха санна, зудчо кхаьбна долу марха иштта мела бу, цхьаллиг цхьа эшаме йоцуш. Аьлча, хьо зуда ю, хьуна мела хӀоккхул бен бац аьлла, боьрша стаганчул а кӀезиг мела луш бу цунна? Бац. Боьрша стагана санна мела ло зудчунна. Аьлча, боьрша стаго дича санна, цхьа хӀума мела хуьлуш бу зудчунна. Эцу кепара хийла зударий хир бу ялсамани чохь даржана лакхара боьрша нахалла а. Зударий хир бу, масала, ялсаманехь а, даржехь лекха боьрша нахалла а. Иза дуьнен чохь бу уьш гӀийла, амма эхарт дийнахь хийла зуда карор ю хьуна боьрша стагалла даржехь лекха. Масала, Асият, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнах хилла йолу зуда, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхаьбна йолу. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀант волуш санна лелийна йолу. Иза Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманехь Дала ша мах а беш, цуьнга маре гӀур йолуш ю. И зуда Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Фирдовсехь хир йолуш ю. Амма ша болу божарий хир болуш буй Фирдовсехь? Бусалба хир болуш бац. Цо хӀун гойту? И Асия, Ӏалайхиссалам, иза Хийла боьрша нахах ялсамане бахана болуш болу даржехь лекха хилар. Цу кепара дуьнен чохь бу зударий боьрша нахал гӀийла, амма ялсаманехь хийла зуда карор ю боьрша нахал лекха даржехь. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. Ткъа мила ву шел дика, боху Дала? Мила ву шел дика аьлча, цхьа а вац боху ду иза. Масала, хьо мила ву олу-кх ахь дов даьлча стаге? Хьайна хууш и мила ву? И мича Ӏаш ву хаьа хьуна, цуьнан цӀе хӀун ю хаьа хьуна, и стенгара ваьлла хьоьца хьалакхиъна хила йиш йолуш ву. Амма хьайн цуьнца дов даьлла, хьо мила ву олу ахь? Хьо мила ву боху, хьо мила ву хоьттуш вац хьо. Иза хьайн оьгӀазвахана деш къамел ду хьан. Хьо мила ву? Ас кепара Дала боху: ومن أحسن دينا. Муьлха дин ду, я мила ву динехь? Мила ву шел хаза? Цхьа а вац боху ду иза. Масала, ахь хьо мила ву боху, хьо цхьа а вац боху ду иза маьӀна. Ахь оьгӀазвахана хьо мила ву олу, хьо цхьа а вац боху ду иза. Значит, цуьнан даржехь охьавоккхуш деш къамел ду и. Ас кепара Дала боху меттахь ма волий, хьалавоккхуш къамел ду кхузахь дерг. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله. Мила ву динехь шел хаза, шел товш, шел лекха, шел сийлахь? Ислам динехь санна верг, цул лекхар, цул сийлахь мила ву боху Дала? Цхьа а вац. Аьлчи, исламал лекха цхьаллиг цхьа дин дац, бусалба стагал лекха цхьа а вац. Ислам массо а хӀуманел лекха ду. Цу кепара, масала, керста стаго бусалба стаганна тӀе тешалла дича къобал дой, ца до. Керста стаго, масала, керста стаг веана бусалба стаганна тӀе тешалла деш. Цуьнан тешалла къобал дийр дац. Бусалба нахегахь дукха галбовларш ду. Хийла керстанех тешаллин тӀе а товжий, бусалба стагана тӀехь хьукам до. Таханлерчу дийнахь беш болу хаамашкахь, керста пачхьалкхашкахь, хьай керста наха, и бусалба нах цара и дина, хӀокхахь хӀара дина, вукхарахь важа дина боху, Ӏалалай бохуша, бусалба нах вон буьйцу. Ткъа шаьш бусалба болуш болу кхечу наха хьажахь, эт чу хьоьжуша, цу бӀаьрга чу хьоьжуша, цара цу керста нахе ла а доьгӀуш, хьажахь, масала, уьш ма боьха хӀумаш ю, цара хӀара дина, цара важа дина бохуша, хӀокху керста наха хӀара бусалба нах бу буьйцуш. ХӀара бусалба нах цу керста нахах тешаш бу, хӀокху бусалба нахана вон хӀума дуьйцучу хенахь. Иза мегаш дац. Керста стаго бусалба стагах лаьцна цкъа а дуьйцур дац вониг бен. Я цкъа а дуьйцур дац диканиг. Хьажахь, ма дика бусалба нах бу уьш ша, уьш санна хила дезар-кх вай, цара дина долу хӀума хьажахь бохуша, я цаьргара цхьаъ даьлла бахьа леррина таллам беш, цаьргара даьлла ца даьлла, и цаьргара ца даьлла, бохур дац хьуна. Хьо таханлерчу дийнахь кего хьаьжча, кху дуьнен чохь йолу керстанийн пачхьалкхаш, малхбалехьа, малхбузехьа, хӀордалдехьа, цара мел байъина болу нах эршо ю. Миллионашкахь нах байъина цара. Амма цара шаьш байъина болу нах буьйцуш бац. Цара коьртеш а даьхна, цара багийна. Бераш, зударий баккхийна, амма и шадерг а дуьйцуш дац, ца хилча санна дайна ду церан. Цара и ца дуьйцу, дуьйцур дац цара. Цара динарг а цара дӀадерзадо, оха цундела динера, хӀокхунна динера, я шайниг ма дийца олу, эхь ца хеташ, шайниг къайладоккху цара. Амма бусалба стагера цхьаъ даьлча, уьш боьха хӀумаш ю, цара иштта дина, вуьшта дина, Ӏалалай, хӀара важа, уьш хӀаллакбан беза. Бусалба нахегара цхьаъ даьлча, иза цара дижа а ца дуьтуш, даиман дуьйцу, амма шаьш кхин ирчанаш леладо, шаьш лелош дерг нийса ду олу. Цара яккхий тоьпаш чу етташ бераш а дой тахана, дага а до, зударий а бой, цигахь эхь дац, бехк бац, муххале а бусалба нах а цара бехке бо. Шадерриге хӀун ду? Кхечу бусалба нехан, цаьргахь доцу Ӏилми, цаьргахь церан долу гӀийла ийман ду, я ца хилар ду цхьайолу метташкахь, цхьаболчаьргахь. Балахь цаьргахь Ӏилма делахьара хир дацара, хӀора бусалба стагана хаа деза, керста стаго беш болу хаам бусалба стегах иза харц буй, пуьт буй, бакъ доций. И хууш хила везаш ву. Даиман хаа деза бусалба стагана иштта, керста стаго бусалба стегах лаьцна мел дуьйцуш долу вон хӀума ша берриге пуьт буй. Цхьа а хӀума бакъ доций. Хаа деза бусалба стагана иштта, керста стаго цӀаьллиг цӀа бусалба стагах дика дуьйцур доций. Ткъа шайн гӀо лачкъор дуй? Муххале а шаьш цхьа вон хӀума да а дой, цхьа йоккха топ чу а туй, нах бой и, и бусалбачу наха дина олу цара, эхь ца хеташ. И масийттаза дуьйций, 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 и баккъалла иштта дина моттуьйту юха цара. Цундела Дала боху: «ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن». Ткъа мила ву шел хаза, дика товш, шен юьхь АллахӀана тӀеерзийна волу аьлчи, АллахӀана муьтӀахь хилла волу, АллахӀана хьалха сийсаз хилла волу, АллахӀе дила ма-дезара ийман диллина волу стаг вуй, вала ма-везара ислам дин чу ваьлла волу стаг вуй, цул а дика мила ву, цул а товш, цул а хаза мила ву боху Дала? Цхьа а вац. «وهو محسن», ша дика Ӏамал еш волуш а, мухьсин и мила ву? АллахӀана Ӏибадат до цо, шена АллахӀ гуш волуш санна, хаьа цунна, шена АллахӀ ца гарх, АллахӀана ша гуш вуй. «وكان الله عليكم رقيبا». Ша ву боху АллахӀа вайна даиманна тӀехӀоьттина. Аьлчи, хьо цхьаллиг цхьана хенахь, хьолехь, меттехь ма ца хуьлу, АллахӀана хьо гуш волуш бен. АллахӀана хьо хезаш волуш бен. АллахӀана хьан хьал хууш бен. Цкъа а бӀаьрнахара тухуш йолчу заманна мискъал зарраталла хьо АллахӀана гучурла а, хезчурла а, хьан хьал хуучурла а волуш ма вац хьо. Аьлчи хьо даиман массо а хьолехь, меттехь, хенахь хууш ма ду АллахӀана хьан хьал, гуш ма ву хьо цунна, хезаш ма ву хьо цунна. «واتبع ملة إبراهيم حنيفا», иштта ша хӀоьттина а волуш ИбрахӀиман дин тӀехь ша волуш волу АллахӀ ва ма-везара цхьаъ вара. ИбрахӀиман дин бохург хӀун ду хьуна аьлча, иза ислам дин ду. Ша ислам дин иза Адаман тӀера схьа дуьйна, Ӏалайхиссалам, схьадогӀуш ду вай хьалха ма-аллара. Амма шен ахкамаш хийцаделла цуьнан. Аьлчи, масала, хӀокху меттехь мегаш дерг догахь мегаш ца хилла, хӀокхахь яа мегаш ерг догахь яа мегаш ца хилла. И хӀумаш. Амма шен бух АллахӀ цхьаъ вар. Иза массанхьа цхьатерра хьадеана ду. Вай хьалха а дийцира, ислам дин уггар керла дин ду олу керстанаха. Иза бакъ дац. Ислам дин дуьххьара деана долу дин ду, кхидӀа долу динаш ду цул тӀаьхьа даьхкина. Аьлчи, массо а пайхамар лелийнарг ислам дин ду, массо а пайхамар ислам дин чохь хилла ву. Церан хийцаделларш ахкамаш ду. Ма-аллара, масала, хӀокхахь хьарам ерг догахь хьанал йо, я догахь хьанал хилларг хӀокхахь хьарам йо. Амма АллахӀ цхьаъ вар аьлла баьхкина бу уьш ша берриге. Цхьаммо а ца аьлла, масала, хӀокху меттехь Дела шиъ ви, догахь Дела кхоъ ви, хӀокху меттехь Дела цхьаъ ви. Я цхьаммо а ца аьлла, хӀокху меттехь, я цхьана пайхамаро Дела воцчун кхечуьнга кхайкха мегар ду шуна, амма догахь мегар дац шуна. Массара а цхьатерра аьлла, АллахӀ воцчун кхечуьнга ма кхайкха, АллахӀ воцчун кхечуьнга ма деха, АллахӀ воцчун кхечунна тӀе ма товжа, АллахӀ воцчун кхечун хьукам ма леладе, АллахӀ воцчун кхечунах ма кхера, АллахӀан бен байӀат ма де, АллахӀан динехь бен муьтӀахь ма хила, пайхамаршна бен муьтӀахь ма хила, цара хьадиънарг бен тӀе ма лаца, ислам динехь бен ма хила, баьхна массо а пайхамарш. Ва ма везара АллахӀ цхьаъ ве, керстанашна муьтӀахь ма хила, и баьхна массо а пайхамарш. Уьш ийман чу кхайкхина, ийман чу баьхнехь юха шайн ийман чохь чӀагӀбина. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза массо а пайхамарший да ву кхидӀа, аьлчи Бану Исраиле. Цу чу ца богӀу Лут-пайхамар, Салихь-пайхамар, астагӀфируллахӀ, Салихь-пайхамар, ХӀуд-пайхамар, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта ШуӀайб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш ИбрахӀиман чу ца богӀу, уьш ИбрахӀиман тӀаьхье яц, Ӏалайхиссалам. Амма кхидӀа берш Муса, Якъуб, Юсуф, тӀаккха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Муса, ХӀарон, Яхьъя, Закария, уьш ша берриге, Ӏийса, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш ша берриге ИбрахӀиман тӀаьхье ю уьш ша ерриге. Цундела ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш хилла кхин болу пайхамарш санна. Вай цунна салават дуьллу, иза массо а динехь лоруш ву. Масала, жаӀарийн динехь и лору, тӀаккха жуьгтийн динехь и лору, иштта ислам динехь и лору. Массо а динехь Дала цӀе хьалаайина ву иза. Амма уггар нийса дин долу дин иза ислам дин ду, вайна ма хаьара, ИбрахӀим-пайхамар, массо а пайхамар ислам динехь хилла. Ва ма везар АллахӀ цхьаъ веш. «واتخذ الله إبراهيم خليلا». Иштта ша ИбрахӀим лелира боху Дала шен уггар уллера. Уггар уллера цо и хӀунда лаьрра хьуна аьлча, лаьрра шена массо а агӀора и къаьсттина чӀогӀа муьтӀахь хилла дела. Дала чӀогӀа зийна ву иза. Вайна ма хаьара цкъа, Дала доьзалхо ца луш зийна иза, юха и доьзалхо ша цунна велча, и кога вахана, и дӀа ма хӀоьттина, бера кога а дахана, цхьа хабар дийца дӀадолалуш, шен цхьа хаза хӀумаш дийций, хаза хӀумаш леладан дӀадолало-кх бер. Цу хенахь бер гуттар а чӀогӀа дена хазахеташ, цуьнан воккхаве волалучу хенахь, цо боху, Дала гӀан гойту цунна, шен кӀантана урс хьокхуш. Амма пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, гина долу гӀан бакъ ду аьлча, шена гӀенахь гинарг самахь самаваьлча, цо дан дезаш ду. ТӀаккха цо боху шен кӀанте, Къуръан чохь кхидӀа: «يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى». ХӀай сан кӀант, суна го хьо гӀенахь, ас хьуна урс хьокхуш. Аьлча урс хьакха деза бохург ду иза. Дала урс хьакха боху соьга хьуна. ХӀун аьлла хета хьуна боху, аьлча и кечвеш вай, урс-м цо цунна хьакхор долуш ду, хӀунда аьлча Дала хьакха боху. ХӀунда аьлча Дала цхьа хӀума де боху, хӀунда деш ду иза? Дуьйцуш дерг бер ду, и хӀун ду ахь дуьйцург ала йиш яц. Дала де аьлла долу муьлхха хӀума дан дезаш ду. Хьуна вон хетахь, дика хетахь, хаза хетахь, ирча хетахь, дезахь, ца дезахь, Дала де аьлла долу хӀуманна харжам бац. Амма и кечвеш боху цо, и жима волу дела. Цо боху: «افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Хьайн Дала хьайга де бохург де, боху цу кӀанта, жима волушехь. Хьуна ша карор ма ву хьуна Дала мукъалахь, собар е. Юха и цунна урс хьакха кечволчу хенахь, Дала цунна Жабраил-малик доуьйту, Ӏалайхиссалам, устагӀ бохьуш: «КӀант ма ве, ахь кхочушди хьайна тӀедиллинарг, хӀара устагӀ бе», аьлла, цуьнга устагӀ боуьйту, вайна ма хаьара, и дийцар хууш ду, цигара хьадоладелла ду гӀурба. Цо хӀун гойту аьлча, Дала зийна, иштта кхин дукха хӀумашкахь зийна, и масала цӀерга а кхоьссина. ЦӀергахь и цу хенахь пайхамар вац хьуна, амма хӀетте а хьехамаш беш ву иза. Хууш дерг, валлаху аӀлам. Амма цигахь цӀерг кхоьссинчехь вуха ца ваьхна иза. «كوني بردا وسلاما لإبراهيم», аьлла Дала цуьнга цӀерга. Хуьлийла хьо шийла а, маьрша а ИбрахӀиман. Цигахь тафсирехь аьлла ду, Дала элира боху цу цӀере: «Нагахь санна ахь ИбрахӀим вагавой, ша хьуна Ӏазаб лур ма ду цӀерехь», аьлла, цӀерге. Амма и цӀеро вага ца вира боху иза. Цхьа хӀума ца хилла цунна. Аьлча Далла тӀе болх биллина цо, билла ма-беззара. Цундела иза Дала ларвина. Цу цӀарах, цуьнан зенах, цо вагаварх. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан тӀе билла ма-беззара болх билла безаш хилар, АллахӀан тӀе билла ма-беззара болх биллина волу стаг кӀелхьарволуш хилар. Цундела боху Дала: «واتخذ الله إبراهيم خليلا». ИбрахӀим ша шен доттагӀа лелира боху, масала, уллера. ХӀунда аьлча билла ма-беззара шена тӀе болх буьллуш, ва ма-веззара ша цхьаъ веш, шена деш долу омраш кхочушдеш вара и боху Дала. Масала, «ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا», боху Дала кхечанхьа. ИбрахӀим ва ма вацара я жуьгтийн динехь, я жаӀарийн динехь, «ولكن كان حنيفا مسلما», амма ва ма вара иза, ва ма-веззара АллахӀ цхьаъ веш, бусалба муслим. «وما كان من المشركين», боху тӀаккха Дала. Иштта ва ма вацара иза ширк дечарах. Дала цу кепара хьастийна ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. «ولله ما في السماوات وما في الأرض», иштта АллахӀан долахь ма ду стигалшкахь а, латтана чохь а, тӀохлахь а, хин бухахь а, ша дерриге а, АллахӀан долахь доцуш, Цо куьйгалла деш доцуш цхьа а хӀума ма дац. Вайна гуш дерг, ца гуш дерг, хууш дерг, ца хууш дерг. «وكان الله بكل شيء محيطا», АллахӀ ва ма ву массо а хӀума дӀахьаькхина. Аьлча массо а хӀуманах долуш долу хьал хууш ма ву ша, боху Дала. Массо а хӀуманах долуш долу хьал хууш ма ву ша. Маца дуьнен чу ер ю, маца лийр ю, маца яхкалур ю, хӀун хир ду, мичахь, муха, ша долу хӀума шена хууш ма ду. И ша долу Ӏилма ша дӀахьаькхина ма ду, аьлча, Шена хууш ма ду, шена ца хууш цхьа а хӀума дац, массо а хӀуманах долуш долу Ӏилма ма хаьа шена. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.